aí, olê. Hoje eu fui da João Muda, hein? Ainda. E foi tirando com a mão aí, era bem João, foi mais, né? Ainda. Vai ter uma na mão. Já a camisa de tormenta e veja. Agora ahí nada, vamos a otro rato mañana, ¿verdad? Hablando un bollito, hija, yo capa, ya sabes. Te hago ver el COVID, me asombra muy bueno. Ahí ya la vi yo pasado, ahí no. Niña, pues, ¿y qué es eso? ¿Se va a morir?